Au nord de la région autonome du Tibet s'étend l'un des plus grands écosystèmes de Chine. Une large étendue de zones humides composées de lacs, de marais et de rivières. Mais il semblerait que le niveau des eaux s'élève de plusieurs centimètres chaque année. Ce reportage nous en dit plus. Les zones humides dans la région autonome du Tibet constituent le plus grand système des zones humides de Chine, soutenant l'existence des prairies du nord du Tibet. Situé sur un plateau à 5000 mètres au-dessus du niveau de la mer, le lac de Serlingso est un environnement tranquille pour la détente des personnes aimant la vie végétale et animale. Son eau bleue de cobalt est un peu salée, comme l'eau de mer. Les habitants affirment que le lac s'élargit de plus en plus, avec un niveau d'eau qui a augmenté de près de 91 cm depuis l'année dernière. Les sondages montrent que la superficie des zones humides au Tibet a augmenté depuis la première enquête. De plus, 90% des zones humides maintiennent un bon état protogénétique. Serlingso Lake et 20 autres lacs satellites forment une zone de protection des zones humides constituant un habitat idéal et un lieu de reproduction pour les oiseaux aquatiques rares. Environ 100 variétés d'oiseaux y vivent. Le Tibet dispose de plus de 1500 lacs. C'est plus de 6 millions d'acres, soit 30% de la superficie des lacs de Chine. Cette région est le berceau de l'ensemble des zones humides de Chine avec des lacs, des marais et des rivières formant un environnement de flore et de faune. Les zones humides au Tibet sont une question importante, non seulement au Tibet, mais aussi pour tout le pays. Elles préservent de nombreuses antilopes tibétaines et offrent également un lieu de reproduction pour des espèces importantes, comme les grues à cou noir, les oies et les tardones. 2 enquêtes ont été menées pour déterminer la taille réelle des zones humides au Tibet. La première enquête de 1996-2000 indique 15 millions d'acres avec 17 variétés comprenant 4 variétés de zones humides, y compris les lacs, les marais, les rivières et les zones humides artificielles.